Үтүө күнүнэн күндү тиэргэн биэриини көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги саха мааны эдэр ыалыгар Ноговицыннарга ыалдьыттыы кэллибит. Дорооболоруҥ, Альберт, Даша! Үтүө күнүнэн, дорооболоруҥ! Эҕэрдэлиибин, наһаа үчүгэй дьиэ тутта сылдьар эбиккитти. Дьэ бу туһунан олох кэпсээн кэбиһиҥ. Биһи буоллаҕына бу алта да уоннаах икки этээстээх дьиэ тута сылдьабыт. Билин пока стройкабыт саҥа бара турар көрөргүт курдук. Вот, бу манна буоллаҕына биһиэхэ открытая веранда баар буолуоҕа. Панорамнай түннүктэр туруохтара уонна бу манан дьиэбит кытыытынан барытынан сибэкки олордуохтаахпыт. Хаһан аҕалаабыккыт Альберт? Биһи саа саҕалаабыппыт. Уонна бу ханнык компания туттара диир булахатына концепт строй диэн строительнай компанияҕа биһи аймахтарбытыгар тутан биэрбиттэрэ. Ону сразу тутатына үбэлээннэр, манна үчүгэй үлэһиттэрдээхтэр диэннэр биһи сразу тылларыттан тутаммыт, ол ханнык хайдах компанияны диэммит сразу киирэн бу дьиэбитин туттара сылдьабыт бу. Наһаа кыраһыабай дьиэни туттара. Дэ олох долгуйуу бөҕөтө, үлэ бөҕөтө бара турар. Бэйэбит да долгуйабыт, үлэһиттэр да долгуйаллар. Ону таһаамай туох буллаҕа дьэ. Бу ыалга, эдэр ыалга хаамай туох вопрос бу дьиэ буолар буллаҕа. Дьэ хайдах тутуу баран иһэр? Тутуу. Тутуу буллаҕына этэҥҥэ баран иһэр. Уоннаттан уопсайынан туттарааччылар даҕаны уонна тутааччылар даҕаны ити холобура туох вопрос үөскүүрдүү хайдах тутааччылары диэн. Кинилэр тутааччы үчүгэйдик тутар буолуохтаах бастыгынан. Ол иһин хас биирдии киһи, хас биирдии ыал туттарарыгар хайдах дьону, хайдах строительнай компанияны хайдах туталлар диэн. Ол иһин араас тутатын араас үлэһиттэри көрөҕүн, хайдах качествоны туппуттарын, ону көрдөххүнэ бу биһиги дьиэбит биһиги көрдөхпүтүнэ наһаа үчүгэй. Үчүгэй баты туппуттар. Барыта тып-тап туохтаҕына личный онон манан быкпатах, тыппатах биһи көрүүбүтүгэр олус үчүгэй. Олох ыраахтан көстөр дьиэ дии. Аха. Наһаа үчүгэй көрүҥнээх. Мин наһаа астынным. Онно мин тугу сөбүлүү көрдүм дии. Ол ол үөһэ харысхал баар эбит дии. Ити Даша идеята дии. Даша, эн уочарадыҥ. Буоллаҕына туох диэн дьиэ-уот харысхала. Дьиэ-уот харысхал кымырдаҕас диэн буолар. Сахалыы харысхал. Биһи буоллаҕына дьиэбитин туттуохпут инниттэн өссө мин баҕарар этим. Бу манна тиэргэҥҥитигэр туох былааннааххытый, Даша? О, былааммыт буолла дьэ. Манан зал тутуохтаахпыт спортзал Манан былааны биһиги улахан открытый веранда тутуохпутун баҕарабыт. Күһүн маннык түнүктэр хабыллан хаалар үчүгэй баатык олорор Дьон веранда. Улахан веранда баар буолуо. Ото манан эмиэ да веранда баар буолар аһаҕас. Манна үчүгэй баатык таххан чэйдиириин гынан оҥороллор дии дьоннор чыпа шторайын ыйан. Ол оннук баар буолуоҕа. Бу дьиэбит утары барыта сибэкки олоруохтаах. Аһа, былааммыт элбэх. Уонна тон үлэтэ эмиэ элбэх буллаҕа дии. Даша, оҕуруокка сибэккигэ чугас киһигин? Оҕуруотка наһаа буолбатах. Но сибэккигэ чугаһыы сатыыбын. Дьиэм иһигэр сибэккилэри олордобун пока. Сибэккилэр быстарынан сылдьахтаахпыт сиэттиһэн. Дьиэбитигэр пока олордобут. Квартира иһигэр буллаа дии. Онтон манна чааһынай дьиэбитигэр көһөн кэллэхпитинэ эмиэ оттон сибэккилэрбит элбэх сибэккини олордуохтаахпыт. Чугаһыы сатыыбын, үөрэнэ сатыыбын. Наһаа үчүгэй бу эдэр ыаллар чааһынай дьиэҕэ көһөргөттүбэт. Билигин бу элбэх дьону кытта кэпсэттэхпинэ били куорат квартиратыттан наһаа көһүөхтэрин баҕарбаттар дии эдэр ыаллар. Наһаа хайдаа эрэ ыарахатайда, ну ыарахан дииллэр аһаа. Эһиги ону туох дии саныыгытый? Үлэтэ элбэх, конечно, да. Квартираҕа. Ну, биһи хайда эрэ больше квартираҕа олордуут, оттон олоро хатаатыбыт. хатаатыбыт сөп. Онно киһи халайар эбит ими квартираттан. Онно туох киһи хамсаныан, сэниэн баҕарар, барыан, кэлиэн баҕарар ол иһин холобура чааһына дьиэ үлэтэ бүппэт буолар. Күн аайы киһи иһидьэнэн таһдьанан хамсана сылдьар, ол бытан туһалаах буолуо диэммит өттө бу курдук хин биир баҕа санаабыт мындык. Хин биир чааһына дьиэ ататта. Тоҕо итакаттан биһин биир чааһына дьиэ улааппыт оҕолор булаппыт дьэ үлэһин. Оҕолор онно улааталларыгар чааһынай дьиэ быдан удобнай уонна наадалаах. Үчүгэй дии саныыбыт. Хас оҕолооххутуй? Биһиги икки оҕолоохпут. Улахан кыыспыт 10 саастаах. Уонна кырабыт 10 ыйдаах. Кып-кырачааннар эбит. Дьэ уонна бу дьиэҕит туһунан кэпсээтэххитинэ, хас хостоох буоларый, хас иэннээҕий Альберт? Аха. Дьиэбит булаҕын икки тэстээх, алта да уоннаах, выступтаах, бастакы этээскэ кухня, иккис уонна бастакы этээскэ зал киирэр, уонна туох санузел аха хоһо, иккис иккис этээс барыта хос. Оҕолор хосторо уонна бэйэбит хоспут. Уонна өссө биир санузел бар. Санузел бар кыракый. Очону бу дизайнын тас көрүҥүн бу концептар. Концептар оҥорон биэрбиттэрэ. Бу уопсайынан көмөлөһөллөр эбит, онно бэйэбит билбэппит былаахата туттарбытын, бастакы биир этээстээх ордуктуу, икки этээстээх ордуктуу диэн. Ону үрдээх туох барар эбит, мунньахтаан, мунньахтаан дьэ талан-талан үчүгэй бааты бэйэлэрэ бу холобура икки этээс маннык туһалыыр, бастакы этээс маннык туохтаах диэн. Ими барытыгар плюс-минус имиир бар. Ону биһи бэйэбит көрөммүт, сөбүлээммит, таламмыт, оҥоттороммут, биһи маннык гыныахпыт баҕарабыт, ээ манныкка маннык гыныаххытын баҕарабылаххытына биһи манныгы эбэн биэрэбит диэннэр наһаа үчүгэйдик сөбүлээн биэрэллэр. Ону бу дьон сүбэтинэн уонна бэйэбит туохпутунан, баҕабытынан бугутук туттулан турар. Ата эһиги тугу баараргытын аан бастаан эттэххэ ону барытын истэннэр кинилэр оҥордулар диye. Онтон ис өттүн дизайнын, Дара Даша? Оннук дизайн проект ин сакаастаабатахпыт. Биһи буоллааны барты бэйэбит Оннотон эмиэ совместно с нашими застройщиками барын токкуйдаан оҥорбуппут. Тон барта бэйэбит төбөбүтүгэр бар. Тохтонно кулахан крутой дизайн проект деген суох. Наһаа үчүгэй бу көрдөхпүнэ түннүктэр иҥэн олус диэн улахаттар дии. Эмиэ бу мыраны көрөн турар ээ. Мыраны көрөн турар. Күн көрсөҕүт, күн атаараҕыт. Иккис иккис этээстэн диэн наһаа үчүгэй көстөр. Мастыгы этээстэн аллара аһаан баран түһэ таххан ынньана ынньана мыраны көрө-көрө ынньала. Отсыпкалан аһаа. Көстөр. Бу компанияны олох ураты компания дииллэр дии, олох качестволаахтык оҥорор дииллэр. Аха. Ураты. Ураты дии. Аха. Бэккэ туттулар. Олох киһи астынар. Бара кэлэ иһин көрөр артыбыт, билсэ артыбыт, пусти тэҥҥэ тутустубут. Сүбай. Мин бэйэлэрэ үһүбэлээн амалаан биэрэллэр. Маннык гына маннык буолар диэн кэпсииллэр тутааччылар бэйэлэрэ. Инньэ гынан үчүгэй. Киһи алтыстаҕына, хайаатаҕына тутааччылар хадыр бэйэҥ дьонун курдук буолан тахха. Үчүгэй бай. Аны били бэйэм дьиэ туттаһа дьон өйдүүбүн хэп наар били кэлэн контроллуур этибит. Аха күн аайы кэлэр этибит. Ыксатар иһин курдук этибит. Эһиэхэ оннук бар до. Күн аайы кэлбэппит да контроллаабаппыт. Просто мээнэ бара кэлэ аары дьиэбитин көрөн ааһыахпыт эрэ иин диэн буолар. Оннук специально баран контроллуоххайын диэн. Оннук игин суох. Муну качество дьоннор кенә ары маны наһаа түргэн матак сала матак үрдүнэн аннан чача бүтүрэх суут бардыбыт туттубут бүтэрдибит то түргэнник туттубут конечно түргэнник туталлар үчүгэй ол гынан баран бытааннык маны качественно кыһаллар киһи киэнэ атын болар Дьэ уонна бу дьиэтэр хаһан киирэр былааннааххытый? Бе быйыл киирэбит. Ол киирэппитин баҕарабыт. Тойдахханаттан квартира антах туох ыксыыбыт короче. Конечно, бачча үчүгэй дьиэбитигэр киирэх саарыбыт ыксыыбыт. Та киирэбит ордук. Бачча үчүгэй газпыт хайата даҕаны уже киирэр буолуохпут. Ата уоккут газкыт боппуруоһа хайдаҕый? Вопрос үчүгэй. Уоккутун быһаарбыппыт. Эмиэ эмиэ бартыкар кыдьык застройщиктарбыт көмөлөһөллөр. Докуменнарбытын барытын онлайн ыытарга, регистрируйдуурга барытын көмөлөһөн биэрэллэр. Уоппутун боллаана билигин мощнаһын улаатынара сылдьабыт. Көркөй баай турар эбит. Уонна дьиэбит бүттэ даҕаны сразу газка биэриэхтээхпит докуменын оҥотторон баран. А, уонна биир ыйытылаахпын. Бу дьиэни ипотеканан ылбыккыт да? Семейная ипотеканан. Семейная ипотека диэн. Онно көмө үлэлэһэллэр. Үлэһэллэр. Аха. Эмиэ бартын бэйэлэр подачалаабыттара. Аха, именно семейная диэн. Оны биһине бу семейная ипотеканан бу туттарыбыт концепторга диэн туох под ключ диэн. Под ключ диэн киирэр мостата, түннүгэ уонна тех туга коммуникацията барта киирэр. Киирэн турар. Ити под ключ диэн. Ону бартын тутан биэрэллэр. Көһөн кэлиэхтэрин Аха. Наһаа үчүгэй. Аныгыскы сылга тиэргэн биэри олох бүппүтүн кэнтин эмиэ кэлэһэ Наада быһыылаах. Аа, кэлээрин, кэлээрин. Эсэ Даша билэрбинэн газон игин үүннэриэххин баараан дии. Аха, очоно бу манна улахан үлэ бара барар эбит дии. Буолла идя. Биһи участокпытыгар өссө туох игин бар. Урукку картофельный поле игин бар. Ол ону эн биһиги уже ото хортуоскин олордор былааммыт суох. Онно манна эмиэ урукку дьиэ эргэ дьиэ турбута олонун көтүрэн бараммыт. Дьэ уопсайынан барытын маннык наһаа Сирин хаттаан үчүгэй оҥорон. газон олордуохпутун баҕарабыт. Киһи маннык көрөрүгэр астык шибай от буолар эбиппит да. Ол оннук олордохпун баҕарабын. Биһиги баарын эрдэ кэлбиппит онтон биһи кэнниттэн дьэ киирэн кэллилэр. Наһаа үчүгэй бырааһынньык курдук дии. Аны хаҥа. Ыһыах курдук этэ киһи бөҕө мунньуста. Манна күнэйи бу маннык астына кэлэр буоллахха тимэ дьиэҕитин көрө-көрө үөрэҕи. Дьэ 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 дьэ. Ол онтон ыраахтан кэлэн иһэн, оо, дьиэбит көһүннэ, диибит. Хайа туох эбиллибитий дии-дии каждый раз кэлэбит үчүгэй баҕайы. Аа, долгутуулаах буолааччы дии. Ханнык мастары иҥин үүннэриэххин баҕараҕын Даша? Мин буллаҕына акация, акация, отон билэрим диэн пока аҕыйах. Акацияны билэбин уонна яблонялардохпун баҕарабын. Ону үөрэтэбин иин ханнык талахтар маннык киһи олорор олбуоругар хорохтор туох дииллэр эбит дии не очень рекомендуют диэн да. Ол онуктарын үөрэтэбин, онно билин типа хаама үчүгэй акация уонна яблоня диэн пока үөрэттим. Оннук итэҕэйэҕин да? Итэҕэйэбин ээ. Ону туох эрэ хорох мастары, талахтары игин туох силлэр диэ. Отон дьолу дьолу быдьыыллар игин диэн туох эрэ диэн кэпсииллэр быттаараас. Мен инниктэргэ итэҕэйэбин ахай. Харысхалга итэҕэйэбин, оннук маннык туохтарга хайыбын. Ол иһин пока хаамай үчүгэйдэрим ол акация яблоня. Аны Альберто тиийген. Оттон кэргэним баҕа санаата наһаа үчүгэй. Мин булаҕына туох үннэриэхпин баҕарабын. Розовай хатыҥ. Розовай хатыҥ. Аты үчүгэй мэтэргэһэ биир маннык үүнээйи баара үчүгэй булла. Киэргэтэн биэрэр. Лура унаттан хаас уже тыллан киирэн барда сыт-сымар даҕаны үчүгэй болот. Дьэ, Альберт бары билэргит боло Саха Республикатыгар биллэр артыыс диэбит да. Дьэ, туох былааннаах ыдьаҕыный ол туһунан кэпсээ эрэ сырдат. Былаан киэҥ, тон үлэлии ханны сылдьабыт, уолтарбын кытта. Киинэ устуута былааҥҥа баар, оннуттан үлэ буолнай. Букатын хаҥа дьылбыт сотору кэлиэҕэ. Хаҥа дьылга эмиэ эргиллэн тиийэн кэлиэхпит, кэнсиэрбит чааһа диэн, киинэбит чааһа диэн. Буолнай. Дьиэхпит Дьэрэ кэлээри. Былырыын эмиэ сылдьыбытым. Наачуйата. Дьэ, бу сотору эмиэ рекламабыт саҕаланыаҕа. Дьэ, реклама кэмигэр биһиги дьиэ иһигэр киириэхпит уонна ис өттүттэн барытын көрдөрүөхпүт. Аха, уонна ханнык кыраасканан кырааскаламмытын туһунан сиһилии кэпсиэхпит. Бу тас көрүҥүн көрүҥ эрэ дьиэ кэннин наһаа үчүгэй кыраасканан кырааскаламмыт олох ураты. Дьэ, киирэ туруохха. Сыта үчүгэйин, дьиэҕэ тиһэ, олох манна күүстээх үлэ бара турар дибэт да, олох устурустана. Бу кидиэт буллаҕына тугунан веранданан кидиэт массаат массаат диэн буолар. Аха, онон кидиэт манан түннүк уннаан бар буолар. Бу кухня, бу кухня кидиэт. Аха, бу кухня кидиэт. Бу түгэр манна кухня турар буолар. Буолуохтаах. Аха, аһыы хаамыйтан чэйдии-чэйдии манна түннүгүнэн көрө-көрө олоробут. Онон манна кэллэхпитинэ зал. Манна туспаанна. Кухняҕа Даша. Дьэ, дьэ. Оҕолор аһыы киириҥ диир да. Аха. Ол кэргээ оонньуу сыртахтар ыҥыран ылан. Манна барыта газон болу. Бу түннүкпүттэн эмиэ үчүгэй баадык соседтарбыт көстөллөр уонна марааммыт эмиэ көстөн турар буолар. Манан кухнябыт турар буолуоҕа. Манан обязательно островоктаах буолабыт уонна манан төкүнүк остуол. Төкүнүк буолар Да, төкүнүк буолар. Бу ыйытыы киирбитэ көрөөччүлэртэн. Олус диэн интириэһинэй. Даша ханна тугунан үлэлиирий идэтэ кимий диэбит. Мин буллаҕына билигин декретка олоробун. А так мин буллаҕына процессный инженер диэн бэйэм идэлээхпин. Консалтинговай компанияҕа үлэлиибин. Альберт хитэри көрдөрөн ис. Чэ кэлэн барыаха. Эй, кэлиэхэйин эрэ. Бу булаҕаны залга киирдибит, а? Мына зал. Бу мачча киэҥ зал. Кирилиэс үтүт түөрбэ булуоҕа. Иккис этээскэ таххар кирилиэс. Бу арый бу тугун арый үрдэппиппит потологун. Ди. Аха, арый үрдэппиппит. Олох көрдөһөн туран үрдүк оҥоторуппут потологун, потому что бастаан эмиэ второй свет диэни биһиги ымсырбыппыт. Но второй свет таннахпытына биһиэхэ площадьпыт кычаан биэрэр буллаа дии. Ол иһин второй свет оҥорбокко эрэ, но зато потолокпутун бастакы этээһи үрдүк оҥорун диэн көрдөһөн оҥотторуппут. Бу панер үрдүнэн блин бу ол кара материал тәрди бу. Аха, ити материал тергенер. Ити кэнтэн малаҕана дьэ теплый пол били тугун тергииллэр сылаан турбата инньэн барар. Аха, турбатын тергииллэр, ол кэнтэн фанера тергииллэр, ол үрдүнэн булан ламинат. Дьэ бу ыккыт бу дьиэҕэ кэлэн астынара буолуо диэбэт да. Ким диэний? Пытата Франческо диэн. 5 сааһа буолла. Бу маннык барыбытыгар кэлэрбитигэр барытыгар кини баар. Барытыгар ти. Аймахтарбытыгар үҥкүүлэдии бардыбыт эрэ хайыы бардыбыт барытыгар кини баар ол иһин инник. Биһини кытта кини сылдьар ту. Оҕо курдук бэйэтэ. Наачо Франческо Таварес. Дьэ кэннибитигэр бу ким турар буолуой диэн ыйытыы киирдэ. Дорообо. Аха. Центр красок Дюлакс технолога буолабын. Уонна бүгүн эһиэхэ дьиэни хайдах краскалыыр туһунан кэпсиэм. Так, биһи краска туһунан кэпсиим. Бу тас өттүн краскалаппыппыт дьэһэ. Ону бу Дюлакстартан ылбыппыт. Онно улахан үчүгэй баайта кэпсээн уонна таллараллар дьүһүнү. Аны маны бытахай баа мынык туора мынык хаптаһыҥҥа мынык кыракый хаптаһынарга краскаламмыт буолаллар. Онно улахан ханнык дьүһүнү талаат диэбиттэрэ биһэ. Бамбук диэни хайаппыт. Бамбук диэни талбыппыт. Уонна хайдах буоларын билбэппит краскалана. Оны көрдөххө үчүгэй бата күн уота тыктаах үчүгэй диэбиттэрэ, күн да киирэрэ үчүгэйдик көстүө диэбиттэрэ. Ону ылбыппыт. Уонна крас папа краситтен бааллар де. Аха, олорго краскалаппыппыт. Грунтовкалыыллар эбит бастаан. Онтон грунтовкалаан баранна бастакы слой сотоллор, курдаллар. Онтон эмиэ икки слой сотоллор, онно курдаллар. Онтон кэлэн көрбүппүт. Все. Олох красота. Дьон баҕа кэлэн ыйытан, олох күрүөбүт нөҥө хаһатыы хаһатыыллар. Олору туох красканы дии-диилэр кэлэн ыйыппыттара. Элэм бу тиэргэҥҥэ эмиэ кэпсиэххэ диэн буолла да. Уонна ким ыҥырдыҥ? Уонна туох буолла? Саҥа саҥа дьүһүн буолла дуу, хайдах дуу, эбэтэр маннык дьүһүннээх аҕай эбитэ дуу. Модный дьүһүн. Ааха, модный. Модный, бамбук. Аха. Уонна светлый дуб өссө. Манныка маарыны эми. Атын дьиэ иһэ хайдах өҥнөөх болар бу дьиэ иһэ? Онтон дьиэ иһин дьон бэйэтэ талар. Ону уонна бастаан Краскалыкпытын иннинэ билин подготовканы кэпсиэм. Шлифуйдуохпутун наада буолар. Бастаан грубайынан, уһуннаах зернистостаах шлиф машинканы, ол кэнниттэн мелкая шлифовкатын оҥоробут 120 зерноннан. Ол кэнниттэн барытын обеспилигин наада. Уонна краскалаан сакалыыбыт. Краскалыырга уонна кисточканы бу бурус кэтитинэн ыла болун. Уонна улахан кэтит биирдии буруһунан такка хатыр болун. Маннык маннык таквакка биирдии буруһунан таккан иһэн эбэтэр үөһэттэн түһэн иһэҕин. Красканы таларгытыгар Dulux магазиҥҥа кэлээри, онно игин араас биһи условиятыгар хэптээх үчүгэй краскалар, фирменный краскалар бааллар. Пропиткалар, маслалар, уонна это игин араас краска элбэх. Биһэрбитигэр биир слой биһэбит, ол кэнниттэн булана кайыппытын наада болар, курарын кэтэһэбит. Уонна өссө уонна өссө үчүгэй результат баҕарар буоллахпытына, өссө кырдык шлифуйдан биэриэхпин 120 зернонан наһаа күүскэ албакабыт. Ол кэнтэн өссө икки слойун биһэбит. Оччоҕуна качествота уһун үйэлээх буолар. Хайаан даҕаны шлифовкалаһатыр болум. Оччоҕуна били бүтэйик результаккыт үчүгэй буолуо көстүүдэ. Бу ити курдук. Альберт оччоҕуна оннук краскалыыр. Ровный ис өттүбүтүн бу күтэ сылдьыбыт. Былаанны сылдьыбыт. Өҥүн таллыгыт да Даша? Сырдык өҥнөөх оҥоруохпутун баҕарабыт. Отон аха туох диэн буолар дии, перекрывающий буолбакка, маннык мас текстурата көстөр гынамын прозрачный хаус диэн буолар буоллаҕа дии. Ол оннук өҥө пропитка диэн буолар дии. Ол оннук өҥө то уже хайаабыппыт. Талбыппыт. Ата бу дюлакс краскаларга билигин ханнык эрэ хит, хаамай моднай өҥ иҥин диэбит курдуктар бааллар да? Эппиттэрин курдук бамбук уонна светлый дуб чэй уонна билигин потологу маҕанан краскалыыр буолаллар. Онно игин араас укрывистый да краскалар бааллар. Ол укрывистый диэн буоллаҕына маһын өҥүн полностью бүрүөҥ ээр. Эбэтэр пропиткалар уонна лиссирующайдар баар буолаллар. Олорун буолана били мас текстуратын көрдөрөр буолар. Ону барытын игин араас өҥүнэн колеровкалаан биэрэбит. Маҕаһыыммытыгар кэлээрин уонна ыйыталаһаарын консультацияны барытын үчүгдүк оҥоробут. Туомит вопрос проблана эппиттээн биэрэбит. Ата бу дьиэ тас өттүн краскалаан баран хас сылынан өссө иккиһин краскалыахха нааданый? Онтон ол условиятын бартын тустаххытына, технологиятын үчүгдүк шлифовкалаан баран оҥордоххутуна гарантията буолана араһынай буолар пропитка төһөнөн алаа төһөнөн ханалаа оччоннон үчүгэй магазиҥҥа араас вариант отон үксүн хэтте Сорохтор уон сыл дииллэр. Холобура таһырдьа саамай үчүгэй маслалар үчүгэйдэр. Билигин как раз сайкас маслалар баалар немецкэй. Олорун булана уһуннук тураллар. Уонна өҥнөрө били более премиальный буолан көстүүтү быдан үчүгэй диэххэ сөп. Уонна араас пинотекс пропиткалар бааллар. Олор эмиэ таһырдьа билигин үксүн дьоннор серия талаллар. Уонна эбэтэ били хайдары скандинавскай хоус стиллээх өҥнөрү талаһатыллар. Вот ити курдук. Махтал. Дьэ, Альберт, уонна дьэ мебелгитин иҥин барыттын хакаастаатыгыт да? Мебелбитин оһоотон кухнябыт кухнябытын хакаастаабыппыт. Кухня самое главное буллаҕа дии. Ол иһин бастаан пока кухнябытын аккаастаабыппыт уонна бүттэ. Түннүккүт иһин барыта баар, ааҥҥыт баар. Баар. Бартын ылан турабыт. Барыта баар. Вообще просто киирэн олоруохпутун наада, тон онно ол мебельбытын аҕалыахпытын наада. Бу хоско баран көрөбүт да. Продуктабыт баар. Туохпут баар, помидорбут, оҕурсу Так, маны кэлин. Бу улаҕана санузел. Хоһо туспа. Маны дьиэ иһэр гынныбыт. Дьоннор основном гаражка гыналлар. Тойтоха били площадь таһар хатааннар. Аны биһиэхэ була гаражтан киирэр. Оннук эриэхэмэй баҕайбыт. Турба тардыахха наада, хайыахха ухатыахха наада олин. Дьиэҕэ турбут ордук диир. Онно манна туохтаах мир минустардаах, били туох вот носуоспу били тыаһа мэһэйдииллэр, онтон кэнники киһи бир Үөрэнэ дии. Тыаһы истэстэн онтон үөрэнэр булаайа. Утуйар буолар тигин. Мин мин үөрэниэҕим. Мин икки күнүнэн үөрэниэҕим. А то емкость то чонна мен манна. Аха, бартам. Хастаах емкаһылар ханан хажа. Хастаах те. Хастаах те. Только өйдөөбөппүн. Угут водовоз да. А? Угут. Водопровод бар манна. Манна биһиэт. Бар бар. Летний водопроводтаахпыт. Аха. Так бу туох манна турар буолар. Емкостьпыт манан хабыллыаҕа. Уонна туохпут эгин котелбут эн барта манна турар буолуоҕа. Главное аммыт бу турар. Киирии аммыт. Бу турар, кэлин манна. Бу киирии аммыт манна турар буолар. Манна туспа эмиэ кыракый маннык терраса кудуктаах буолар. Бүттүктэр аха отунан киирдин. Бутунан кэллин. Отунан эмиэ хайын буллаҕына от курдары. Ата хаас халлаан халыйдырын уже курдары дьэ булабыт. Икки ааннаах үчүгэй. Так, бу ыйытыылар киирбиттэр, һэ? Дьэрэ. Муоматтан Дашалаахха эҕэрдэ Валя диэбит, һэ? Аха. Ити красканы билэр уолтан ыйытыам этэ диэбиттэр. Киммит ыраатта да. Дьиэ маһа тэллэйдэммэтин уонна эмэҕирбэтин диэн тугунан сотуохха сөбүй, баҕар билэрэ буолаарай диэбиттэр. Ону кииммит дьиэттэн тахсыбыт. Аха, ыҥырар диэбит да. Вот. Аха. Өссө былаан ыйытыылар бааллар. Участоктарын туһунан дуу или тутуу компанията эмиэ киирэр дуу? Участок ылыйда да. Участокпыт биһэр де бара. Биһэр де бара участок атласпатахпыт. Наада буллааны син биир көмөлөһөллөр. Көмөлөһөллөр аха. Көмөлөһөллөр. Любой вопрос кэппиттииллэр олох. Көмөлөһөллөр. Ола астына хаджаатты. Ола астына хаджабыт. Биһи бэйэбит туох оҕустар битэ маннык эти приложениянан тугара ыйытыы регистрация диэҥҥэ арыч немножко отстаем диэ. Араах оҕуспут, оно сейчас бартын баарын хайаан. Сирэй сирэйгэ хара харахха олорон эрэ олох мунньах курдук кэлэн ыйыталаспыт оттук курдук. О кэллэ бу краскын. Аа, бу эппиттэр маладьыастар саҥа дьиэлэригэр саҥа дабайыылары, доруобуйаны баҕарабын диэбиттэр. Махтал. Махтал, махтал. Аа, кимчик куотан хаалбыккын дии. Аха. Биир ыйытыы киирбит. Дьиэ маһа тэллэйдэммэтин уонна эмэҕирбэтин диэн тугунан сотуохха сөбүй? Дьэрэ. Онно уонна туохтар бааллар. Антисептики пропитки диэн баар буолаллар. Пенотекс уонна та эмиэ өҥө колеровкаланар, хайдах баар дьүһүн дылы хайп. Онуну биһи хайп, потом уонна араас масаларынан. То самое главное, дьиэ влажныһын эмиэ тутуһуохха наада болар. Үчүгэй вентиляция оҥостун, эбэһэт барыта краскаттан буотар. Вентиляция эмиэ наада, дьиэ сиигири уһугун наада, дьиэ алгылын наада, бу ити курдук аха. Уонна өссө бу таас дьиэни краскалар бааллар да краскалар. Таас дьиэҕэ бааллар эмиэ краскалар, аха, Дюласка үчүгэй фирменный краскалар. Ол гынан баран мин буолана бу мас өттүтүгэр туохпун. Мастербын аха. А так магазиҥҥа кэлээрин. Магазин буолана Пояркова 3 бар уонна Пушкина бар. Икки магазин бар. Онно тиийэн бисиэхин хэп. Чэ бу көрөөччүлэр өйдөөн кэбиһин, Дюлакстин баран тиийээриҥ. Альбертаах Дашаҕа улаханнык диэн махтанабын. Дьэ уонна көрөөччүлэргэ тугу этиэтигитий, хаҥа дьиэ туттаары сылдьар дьоҥҥо, эдэр ыалларга. Тэ бу түмүкпүтүгэр этиэтибит бастатан туран эһиэхэ кэлбиккитигэр ыалдьыттаабыккытыгар наһаа үөрдүбүт. Онон бу дьиэни туттаары сылдьар эдэр ыалларга сүбэлиэхпитин баҕарабыт. Үчүгэй компания наада уонна үчүгэй тутааччылардаах компания буоллаҕына эһиги долгуйугут кыра буолуо. Онон кытаатан уоннаттан хас биирдии ыал иһин баҕа санаата буолунай. Онно баҕа санаа толлун, үчүгэй бааты дьиэтэ туттун, үөрүн, көтүн, оҕо, уруу, киэҥ аймах. Дьэ, аныгыска көрсүөххэ дылы. Махтаал, доҕоттор.